Шупашкарта 2015-мӗш ҫулти сентябрь тӗлне ҫулталӑк ҫурӑ тултарнӑ мӗнпур ачана ача сачӗпе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Паян акӑ тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн 78-мӗш ача сачӗ хута кайрӗ. Калинин районӗнче пурӑнакансем ҫак савӑнӑҫлӑ саманта тахҫантанпах кӗтнӗ. Садикре черет пысӑк пулнӑран ашшӗ-амӑшӗ ӗҫе те вӑхӑтра тухайман. Пурин те аслашшӗпе асламӑшӗ ҫук-ҫке-ха. Малтанхи садик вара хӑрушла юхӑннӑ пулнӑ. Унта ачасене аталантарма пӗр услови те пулман. Пӗр вӑхӑт вӑл хулари пӗр предпринимателӗн харпӑрлӑхӗнче те пулнӑ. Хула ертӳҫисем ҫине тӑнипе ӑна унтан туянса тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Строительсем тӑрӑшнипе Пучах ача пахчине 9 уйӑх хушшинчех йӗркене кӗнӗ. Чӑннипех те паян питӗ пысӑк уяв, мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ хулара ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлать. Мӗншӗн тесен уйрӑмах паллӑ ҫак пирӗншӗн событи, мӗншӗн тесессӗн кунта уйрӑм ҫынсем тата республика шайӗнчен, хула шайӗнчен укҫа-тенкӗпе пӗрле пӗрлештерсе ҫак ӗҫе туса пыни савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм яланах халӑх пуҫтарнӑ бюджет укҫипе кӑна усӑ курмалла мар, ҫав шутрах уйрӑм ҫынсене, хӑйсен ӗҫне малалла ачасемпе ҫыхӑнтарса ӗҫлекен ҫынсене ҫак ӗҫре хӑйсен кӑмӑлне тивӗҫтерме май туса памалла. Ку енчен эпир калатпӑр ӗнтӗ, ҫӗнӗ саккун йышӑннӑ саккунсем ҫак мелсене туса пама пулӑшаҫҫӗ. Шӑпӑрлансем пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӳсни нимӗн те ҫитмест тем тесен те. Садикре ачасене аталанма, тавракурӑма ӳстерме майсем ҫителӗклӗ. Музыкӑпа физкультура залӗ, логопед, психолог, медицина кабинечӗ, вылямалли пӳлӗм пур. Пучах ача садне 240 шӑпӑрлан ҫӳреме пуҫламалла. Ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑллӑ, пӗчӗкскерсем вара нихҫанхинчен те савӑнӑҫлӑ. Тахҫан хупӑннӑ ача сачӗсене каялла тавӑрасси, вӗсене ҫӗнӗлле майсемпе ҫӗнӗлле хута ярса ӗҫе кӗртесси пӗрремӗш вырӑнта. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫӗнӗ садиксем уҫасси. Ку эпир шанатпӑр кӑҫал хулара 5 ача сачӗ хута каять тесе. Ҫавӑнпа та эп тав тӑвасшӑн пурне те кам ҫак ӗҫе хутшӑннӑ, уяв ячӗпе пурне те. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов каланӑ тӑрӑх, 2015-мӗш ҫулта ҫулталӑк ҫурӑ тултарнӑ ачасем валли садикре пурне те вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.